Nelitum ongdung arni pen labangso ali lapuson doji pu nelitum nelimang ta heman me lapen mathathe. Sitame pini KAAC kachari Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan aphrangsi akero pi ingtung, alangli kamatha keme pen ajok dhorom lapen party chipupe pin pen nelitum a-inglong arat Borpung, Tarapung, Borlangso arat aphan mathasi pini labangso atovar nelitum nangkelang aphan vanglo. Nelitum la Borpung, Tarapung, Borlangso nelitum polling center phli local committee nelitum chingrumsi nelitum pini nanglitum aphan nangkephak ke lahenlo. Lasi pini sir Doctor Tuliram Ronghang aphan aphrangsi kero pilo, la mo neli ningjelo lapen aphi MLA Bokajan Doctor Momin alangliphan tame neli akero pi ingtung, alangli kadokave kachipiduk pen, alangli mathathe pen nelitum Nilip ahavar aphan lapuson asai nangkedeng pipon apot alangliphan tame nelitum akero pilo. Lapen ladak local MAC sir Pobitro Rongpi alangli MAC mandate pen nelitum aphan lapuson angdeng an keklem pithek apot alangliphan sitame nelitum suri suri akero pilo. Lasi nelitum ke Borlangso, Borpung, Tarapung asor ke nelitum ke kachehok ong, nelitum ke Hemprek ke nelitum aphan ke kelongtanglo pusi nelitum ke ning karong ong, nelitum ke chelakha pondetlo. Nelitum ke Hemprek kelonglo pusi nelitum ke labangso atovar pen ajok nelitum ning arong chipilo. Lasi lapuson longji mene pu nelitum mathathe. Lasi ongdung apor ahut sir Doctor Tuliram Ronghang along along mei along ningjelo, nelitum klempon vekji, nelitum chesai pon vekji pu alangli keningje pen pini alangli kepepleng thek apot nelitum alangliphan akero pilo. Lapen anparta non abangke labangso atovar bonai bomlo, kadokave akorte ingjir atum ta theklong pronglo. Lasi non akenangsot non la council kachari pon Team Karbi Anglong atum aphan nelitum kachiningri pon kangtung abangke jasemet koi nelitum aphan dolong abang prapjin pen nangbonaipi, aghoi pota along dolong nangbonaipi asonte nelitum mesenji ansose alanglitum along sitame keklem kedam along ahirjume doji. Athe labangso atovar alanglitum bonailo, mesenlo, choropiklo, sitame dolong jongsi avedet pulotangte angko nelitum la ansose akasiksak dothukokji. Lasi alanglitum aphan chiningri thulo, la dolong nelitum aphan ansose neke piprap pijinji aphan sitame nelitum la local committee phli pen sitame nelitum Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum chiningri ponlo.